Nunatsinni isiginnaartitsisartut ilinniarsimasut ataatsimik ilapput. Qeqertarsuarmiu 31-nik ukiulik Paalit Mølgaard Nunatta Isiginnaartitsinermik Ilinniarfiani ukiuni marlunni ilinniareerluni juunip aqqarngani isiginnaartitsisartutut ilinniarsimasutut imminut taasinnaanngorpoq. Isiginnaartitsisartutut allagartartaaqaanga kiisami. Paalip soraarummeerluni isiginnaartitsinissaa sioqqullugu allagartartaarnerani aamma kingorna malinnaavugut. Uani aallakaatitassiami minutsinik 45-nik sivisussuseqartussami isiginnaartitsisartunngortup soraarummeerutaa Anaanat A/S pillugu Paalit Mølgaard, isiginnaartitsisartoq Kimmernaq Kielsen aamma ilitsersuisoq Maj-Britt Bech oqaloqatigisassavagut. Isiginnaagassiamillu tigulaarilaartassalluta. Torrak! Uanga taamaajortigisumik misigisaqarpunga. Ila tassa taanna piumasaq. Taava massakkut scenet marluk atatiinnarlugit takutilerpagut. Taava ima naammassippata apersuerusukkussi. Paavi, Aasianneqatigilerpiuk? Anna illit sussagakku? Ilami illituannguakkit sivit pigilernikuugakkit. Ani pisiniarfimmi kukkuluttorluni qimaavoq. Nukka Christianiami tammarpoq. Illinnguarli Kingulleraqaaguk! Qatuavit! Tassa inuttaaffigivara pilluartoq sivisoorsarmik atorsinnikuulluni inuimmini anaanamik tunivoq imminut. Anaanamik attartorpoq. Taava attartugaa taanna anaana tassami assigiinngitsorpassuit anaanat pisussaavai pilluartup. Piumasani pillugu peqqarniilaarpoq. Qanoq. Misigissutsit pinngitsoornikuusani immaqa misigeqqikkusutaniluunniit perusullugit anaanassaminik attartortoq. Qaa, naa taanna akerliuniartussaq. Aalinngooq. Iluamik. Uangaana piumasaqartussaasunga, uanninngaasiit pigineqarneri puigoreerpasippat. Torrallaanissarlu akiliinikorujuuvunga suli torrallaanerujuusinnaavutit. Uummaangaat tiguaqqavakkit. Tassa uanga Anaanat A/S-imi taanna sulisoq, ulloq taanna pilluartumut kiffartuussisoq. Arnaavoq suliffimminut tunniusimasupilorujussuaq, sullarissoq, sukkasooq, aamma ilaatigut imminut pikkugilaartoq. Ilanga. Akiliivunga anaanamut soqqusaattumut paniorusullunga asaneqanngitsoq. Uummaangaana navernaappat taanniannga taamalu isernera torraik. Aa, ilumut maaniuna suinnartunga. Kongelige Teaterimiittussaagaluartungaana tassaniikkaluaruma stjernerujorujussuusimassagaluarpunga. Ajortitsiniarmi. Nukissui. Allartileriallarami nulupajui. Tassa tunniutiinnarpunga. Qangami taqiviarmani. Puukarutissamini tunineqanngikkaangami maalaalissoq. Ana qinukassattungalu naviilissuarma. Marluulluta piareersaqatigiittarnerput iluartorujussuuvoq. Eqqaamasassarpassuaqartarami suut maannaatereersimassappat imaluunniit suna karsimi imaattoq. Soorlu kjolipoortugassaq imaluunniit aqutsisuusaarutiga maannaatereerpara. Ila anillaqqillunga aasinnaannginnakku aallartileruma. Tamakkukujuit eqqaamaniagassat marluuttaratsigit taanna iluartorujussuuvoq tamaani piareersaqatigiittarnitsinni pikerujoorluta. Taava massakkut piffissaqarluarnissaq tuaviorani pikerujoornissaq. eqqaasaqarutta arlaatigut misileraapallassinnaalluta, soorlu aatsaannguaq scene iluitsoq misilerapallapparput. Taamaattunut piffissaqarnissaq iluartorujussuuvoq eqqissisalaajutaa. Apeqqut inuit assigiinngitsumik piareersartarput, kisianni uanga avataaniit akornusersorneqarnissara pisariaqartinneq ajorpara, piareersarluarneruniassagama qamuuna tunniussilluarniaruma. Taava takorluulaarlugu pisussat suna piareersimaffigissavara. Iluarlunilu taamatut soorlu aamma pinnersarnermi ulluinnarni taamarsuaq pinnersartarani inuttat atiartuaaq taanna iluaqaaq. Kattorna mikrofoninnut misilikkiartortariaqassaaq. Ja. Hello, Benigno. I said hello, Benigno. It's so nice to have you here where you belong. You're looking Aap, saagorpoq. Nina G, nuannisarlusi. Asallusi, apaarlusi. Bye bye. Swaying while the band's playing one of your old favorite songs from way back when. Anaana! Sungavit! Naa, soqutaanngilaq, Paninnguaq. Ilinniarnerit qanoq ingerlava? Anaana! Ukiorsuaq takunata. Suliuna taamarsuaq apartaasartoq. Anaana assut torrallataavoq. Isumaga malillugu inuunermi ingerlaarnera aqqusaakkat assigiinngitsut takutippaat. Illit una kuunngasuteqivik kamillaarussuatit kalikalaarpatit. Ilumut taanna kuunganinnguit aap piarnisaatigaat, kisianni nakunganersuit isitit sammiveqanngitsut angusisaatigaat. Tamatsinni ajornerpaaq kingornussimavatit. Anaanat panillu imminnut samminerat taavalu inuunerup ingerlarnga ikaarsaarfiit assigiinngitsut pingaarutillit assigiinngitsut aqqusaarunarpai taama aliasunnarlunilu illarnarlunilu assut isumaliornarpoq ullutsinni arnarpassuit akornanni qanoq atugaat taama naatsigisumik takutissinnaamassaaq. Erinarsoqatigiinnerat, oqaloqatigiinnerat, imminut unammilleqatigiittutut, imminut nukittoqatigiillutik ingerlarngat assut soqutiginarpoq aamma erinarsullammaarpasikkamik. Pissangaqaanga assorsuaq. Aamma eqqumiilaarami uani inissisimaffimmik tassami kisimiilluni. Kisimiillunga naammassisussaagama. Pissangaqateqarpallaarani. Ilaami uku misilittagartugamik suleqatigisakka Maj-Brittikkut Kimmernarlu. Qasseriarlutik taamatut premierertarnikuupput takutitseqqaarlutik angalarsuarlutik. Kisianni uanga misilitsinni siulleq pissangavunga eqqumiilliulaarlungalu. Isileraangassi immissinnut oqarfigisarnissarsi nipituumik Inaki nuannisarneq. Arlaannillu immaqa Italiapallalaartarlunga. Isiginnaagassiaq Argentinamiup Diana Raznovicip allataa 1991-imeersoq taaguuteqarpoq Casa Matriz. Kalaallisullu nutserneqarnerani Anaanat A/S-imik atserneqarpoq. Anaana. Arnamik sammisaqarpunga. Torrak. Alla oqaasissaqanngillat. Qaa. Kina? Kammat. Aleqa. Aleqa, qanoq aamma Aleqa, umaga pissuserissorisaq. Anaanaasut paniusullu pissuserisartagaat assigiinngilluinnartut nuannersut alianartullu isiginnaagassiami takutinneqarput. Allaqqikkami taavalu uallaarinera taanna pikkunarpoq. Kisianni uanga illit asangikkit. Asanngilakkit. Paaliillu misigissutsit allanngorartut takutissinnaajummallugit isiginnaartitsinissamut piareersarneq oqitsuinnaanngitsumik misigiffigaa. Ilaqarput attortiffigerujussuakkannik. Uanga nammineerlunga anaanaarunnikuugama. Taamaammat uuma isiginnaagassiap suliarinera uannut pikkunangaatsiarnikuuvoq. Anaanaqanngitsuuneq qujanartunngorlugu ila taamaakkaluarpoq. Kisianni anaanap paniullu taanna atassutaat assigiinngitsorpassuanngorlugu takutittaratsigu. Taava misigissutsit eqqortumik takutinnissaannut kingumut qiviaqattaarnartarami nammineq anaanaminngaanniit misiginikuusat nuannersut imaluunniit suugaluartulluunniit. Taanna sakkortunikuuvoq uannut qaammatini marlunni ullut tamaasa sulilluni anaanaqarneq taanna kingumut eqqaasaqattaarlugu. Taamaattumik una isiginnaagassiaq uannut ineriartuutaasorujussuuvoq assut. Nuannersumik aamma inisseqqanoq. Aliasunnerinnaanani kisianni aamma illarnarluni nuannersumik qanoq taassavara. Tassami. Asuki. Kisianni uannut pikkunaqaaq. Amaama. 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 Immaqa scene kingulliit ilaat. Taanna nuannarisorujussuuara, soorlu pinerpoq meeraaqqatut pissuseqaleqqilluni taanna. Qujanartorujussuuvoq. Nuannerluni kisianni oqikkami. Soorlu tassa nuannersorujussuuvoq taanna. Nuannisarfigisuaannarpara scene taanna suliarigaangatsigu. Tassa qujanaq ullormut. Aqagu tallimat qeqqaniit. Ja, ilissi aqagu tallimat qeqqaat, taava uanga tallimanik aggissaanga. Immaqa uanga massakkut, immaqa aqagu taanna ilaanni Pituumik pulatikkuminaalaarami. Isiginnaartitsisartuulluni timerput sakkorigatsigu, ullut tamaasa timerput atortaratsigu taava Pingaaruteqarpoq timip kissassernissaa, nukittutinnissaa, peqqissuutinnissaa. Taamaammat ullut tamaasa aallartittarpugut kissasseqqaarluta, nukkassarluta. Taava akunnerup affaa missaani uteqattaagaqartarpugut timerput tamaat kissasserlugu. Kisianni aamma qamuuna piareersarnissamut iluarami. Allatut suligaluarluta ila uanga ilaasussaanngikkaluarpunga kisianni corona pissutigalugu ilitsersuisussat tikinngitsooriarmat uanga Maj-Britt taarseriarakku, una isiginnaagassiaq siornatigut takunikuunngilara naluara sunaanersoq taamaammat pulapallanniarnissaq uunga isiginnaagassiamut sunaana kisianni atuarakku ingerlaannaavik nuannerunartorujussuarpara. Taava sulinerput oqippoq imatut immitsinnut tapersersorluaratta ikioqatigiilluarluta. I can tell, Mama, you're still growing, you're still growing, you're still growing strong. We hear the Filmiliarineqarnikuummat taamani Makkakkut Ilsikkullu suliarigamikku taanna iluaqutigerujorujussuarparput para aamma isiginnaarlugu aallerfigalugit, ukuukkut qanoq iliortut misigissutsit suut uani atorneqarput. Soorunalimi nammineq aamma pilersitsilluta kisianni nammineq aamma ujartuilluta. Taannartaa nuannersupiloorsoq. Taamaammat toqqissisimavunga, pissangavunga, qilanaarpunga. Inuuissiortunnguaq, pilluaarnartunnguaq, ullumi inuinni pilluarit. Qujanaq anaana, asasara anaana, qilanarujussuarnikuuvunga. Ukiuni marlunni ilinniarnera uunga isiginnaagassiamut sulinissannut piareersarneruvoq. Ilikkakkakka amerlasoorpassuit atorpakka kisianni una immaqa eqqaasinnaavara. Qaammatialuit matuma siorna russit Jutiinikkut Alexanderilu pikkorissarfigigatsigit tamaani. Imatut atuagarsorujussuarata kisianni timikkut misileraalluta. Uumasuuppata imaluunniit pisataq, errorsivik, vinglasseq suusinnaappulluunniit. Taannaaneq uppereqqinnaarlugu qanoq takutissavara. Nalunagu errorsiviullunga, qanoq errorsiviunera ilumut errorsiveq qanoq misigissuseqarpa, errorsiveq qanoq atorneqartarpa. Tamakkua. Asanernerparpannguaq, taarserneqarsinnaanngitsunnguaq. Atuagarsornertaani immaqa saalaaruma Gabi Labi, Gabriella Litauinermioq isiginnaagassiani allannermut pikkorissaasorinikuusarput, tassanngaanniit aamma pissarsiakka atortorujussuuakka. Una Gabriella ima isiginnaagassiani allattartuuvoq manusiliortartoq. Taassuma inuttami sanarfineq immikkut aamma sammitingaatsiarnikuugamiuk. Sorpassuusinnaapput inuttarisama nujai qanoq ittuuppat, qanoq tipeqarpa. Kikkut kammagivai, eqqarsartaasia qanoq ittuua. Sorparujorujussuit inummi qanoq ilisarnaataasinnaasut suut tamaavissuisa eqqarsaatigeqqinnaarlugit takorluuilluni. Assersuutaasinnaapput taakku. Taanna qallunaat pisimassagaluarakku! Qasianiittutut piunnaarniannga. Isumaqarlugu una piumasarinngi anaana piitsoq, imaattoq, ajortussarsiuinnavissoq, uparuartuinnavissoq. Sunaana ajortoq? Anaana ajunngikkaluarpoq, kisianni sumi qallunaamik pisoorsuarmik naapitsisimassagaluarama. Nunaqarfik taanna mikisoralaarsuuvoq. Taava qanoq ilillunga, angut qallunaaq pisoorsuaq arnaatissarsiortoq naapissimassagaluarakku. Kisianni pilluartumik atsiisimanerna ugguarneri nuannertorujuuvoq, taanna ingerlatiinnassavat. Ulloq taanna pilluartumik atsigakkit kiperloqqunarsilik. Ukua inuttaaffiit sukangalaartut aalajangersimasut, qanoq, sukangasuut. Uanni taakku ajornanngitsuaraasarput kisianni ukua illuatungai, anaanaq sanngiittoq, immaqaluunniit anaanaq nallinnartoq, anaanaq taakkua unammillernalaarnikuupput, taamaammat aamma taanna nuannequtigivaa. Taava soorlu eqqaasaqarniarsarisarpunga ujartuininni kina eqqarsaatigisinnaavara inuk taamaattoq, filmimiusinnaammat immaqaluunniit inuk naapinnikuusara nalunngisara. Immaqaluunniit misigissuseq arlaat misiginikuusara. Immaqaluunniit inuup arlaannut soorlu tiguneqarpunga ataatsimik anaanaq paniminut asannittupilorujussuaq. Taava taanna anaana sallaattoq, anaana, soraluareeqqaagakku, soralussanik pissusereeqqaagakku ingerlaannaq. Taava ajornarunnaarpoq, ila taamatut aallillattaaneq, nammineq misilittakkanik taavalu ujartuineq iluartorujussuuvoq. Unammillernarnera nuannerpoq taanna. Sinnaasumik. Anaanamik misigissuseqqanngilluinnartumik. Piumasaa eqqumiittartorujussuuvoq. Anaanat A/S 2012-imi siullermik isiginnaartitsissutigineqarpoq. Taamani ilitsersuisuusoq Patty Shaughnessy aamma uani ilitsersuisuusussaagaluarpoq. Covid-19-ili pissutigalugu taanna tikissinnaajunnaarmat isiginnaartitsisartoq Maj-Britt Bech uani isiginnaagassiami anaanatut inuttaaffeqartussaagaluartoq ilitsersuisunngorpoq. Anaanat A/S 2012-imi isiginnaartitsissutigineqaqqaarmat Maj-Britti taamani isiginnaartitsisut oqaasissaminnik eqqaamanninniarneranni ikiuuppoq aamma isiginnaartitsinermi teknikeriulluni. Maannalu ilitsersuisutut siullermeernermini ilitsersuisorisimasartakkani isumassarsiorfigisimavai. Ilitsersuisutut ilinniarnikuunngilanga. Kisianni ilitsersuisorpassuaqarnikuuvunga. Aamma taakku aallaqqaammut eqqarsaatigisorujuk qanormaa iliortarput taakkua. Kisianni aamma Kimmernik iluaqutigisorujussuuara, eqqumaffiginngisakka eqqumaffigisaramigit aamma. Taavalu aamma assistentimma Najattaavaqqa. Najattaajaaq aamma taakku ikiortarpaannga. Naammassippat illit siulliullutit uani pukkeqqaaruit. Ila, ja, ittoornannginnerussuit immaqa Paaliimut ornikkukku imaaleqqaalaarpunga ilaa. Ajunngilaq. Sorlermi. Anillareerluta. Uaneereeruit, uaneereeruma. Takussaavallaannginnami nunatsinni isiginnaartitsisartut kalaallinik ilitsersuisullit. Taamaalilluni nutserini annertooq atortarami. Aamma nunatsinni ilitsersuisukikkatta. Nutserini annertooq ingerlasarami. Piffissangaatsiarsuaq atortaratsigu nutseraluta. Suut oqaatiginerlutigit allallu. Kisianni massakkut Maj-Britt ilitsersuisoqarput kalaallisut oqaasilik. Ingerlanerput taamaattumik oqitsuararsuunikuuvoq kalaallisuinnaavik ingerlagatta oqaatsigut tamarmik paasineqarsinnaasut. Nassuiaaniarsuarnertaqanngitsoq. Ornippat. Anillappusi. Taakkusi. Ja. Taava tulleriiaatinnassi. Qullissaqarnikuuvugut Makka Kleist ilitsersuisoralugu, kisianni taanna erinarsorneruvoq ila. Isiginnaagassiami Pippa K. Jørgensen aamma suleqatiginikuuara Pioneerimi, aamma taanna erinarsornerujussuugami imatut. Kisianni una oqaasertaqartupilorujussuugami. Taava kalaallisuut ilitsersuisoqarlunga kalaallimik, kalaallisut oqaluttumik ilitsersuisoqarlunga aatsaat misilikkakku taannartaa iluarpoq, taamaammat aamma sulinerput sukkavoq, soorlu oqaatsinik pinnguaraangatta, improviseereraangatta oqaatsit allatut taagaangatta ingerlaannaq Maj-Britt tusaasinnaasaramigit. Taavalu uku nutseriingaallutik Makkakkut Elsikkut aamma Paali suliareqqinnikuuaa. Taamaammat Ila isiginnaartitsisartumut alla assigiinngittarami uanga Aasiammiuuvunga, taava immaqa uanga allatut oqaatigissavara soorlu. Kisianni isumaassulittaannaalluni, taakkua Maj-Brittip eqqumaffigisupilorujussuugamigit iluarpoq. Kisianni tamaasa pigaasa immaqa presentis ajunngitsut pilussuupput. Ilumut. Nuann. Ikioqatigiikkatta taavalu qanoruna, isiginnaartitsisartut uku pikkorissupilussuugamik. Taava kisianni soorlu uanga isikka atorlugit. Taava iluatsipasittupilussuulerpoq. Qilanaaqaanga assorujussuaq. Kiisami immeriartualaartutut misigilerpunga massakkut. Iteramali immaqa eqqumiilliusannerpoq naluara. Ajortuunngilaq kisianni. Imaqanngitsutut soorlu misigilaakujullunga. Immaqa pissangallungalu, eqqaamasaqarlungalu. Kisianni massakkut ullumi kissasserluta aallartikkatta. Soorlu aasiit taanna. Ullut tamaasa utertuaannartoq. Ateqqillugu. Tassami soorunami una isiginnaartitsinerput naliliinermut atorneqartussaavoq. Angusinersunga imaluunniit angusinnginnersunga. Taannartaa kisiat allaanerusutut isiginiarsarivara. Pissangarusunnginnama isiginnaartitsinissatsinnut. Misileqattaarnikuugatsigu amerlasoorpassuariarluta una isiginnaagassiaq. Toqqissisimallunga soorlu misigisimalaartunga. Yay! Luksus! Dejligt! Pissangasorujussuuvunga aamma inuit assigiinngitsut takoreernikuusaat, takoreernikuugaat, qisuariaat assigiinngitsut tusarnikuuakka. Taamaattumik pissangasorujussuuara nammineerlunga takunissaanut. Ullumikkoqqissaarlu uannut aatsaat ullumikkut uanga takusussaagakku. Pissangaqqaanga assut. Sajuppunga. Sungiusarnerisa nalaanni peqatigiillattaarujussuarnikuugakkit. Sualummik paaliin. Ulluinnarni avatangiiseralugu oqaluttooqquni ajorama. Taamaammat assut pissangavunga. Taavalu assut tapersersorlunga. Tamassa tunngasuvitsi. Matu ammalerpagut. Taassuma kiseqqinnaammi oqarfiginikuugaminga. Pilluartoq. Taama tusagaluarma! Je vais, je vais et je viens. Takuuk. Qullivit, atulaakkit. Wow. Tissinarpoq, nuannerpoq, tupaallannartortaqarpoq. Taavalu isilerninni pissangarsuataarami takunissaa sunaanersoq Anaanat A/S. Assorujussuaq torrallataavoq, aamma isiginnaartitsissut pikkorilluinnaqqissaarmata, taamaattumik nuannarersuarsuarsuarpara. We usually have to get directors from abroad every time, so. Misigissutsit allanngorarneri pikkunaq. Illarnaq, iggiara iluarisarpoq taavalu aamma attortissanerluni, attortissannginnerluni, assigiinngitsorpassuugami anaanat. Imminullu pikkugisarneri taanna nuannerujussuarpoq. Qangamita inunnik marluinnarnik allanngorarujussuartunik takugama. Ulloq pissanganngisartagara takorloortarnikooqisaralu maanga killeriikkatappoq. Isiginnaartitsisartutut allagartartaqaanga kiisami. Ilinnialernissannullu piareersarnera ullumikkut inerpoq. Ullumikkut kisimiillunga naammassininni eqqaanngitsoorsinnaanngilakka ilinnialeqqaarama aallarteqatigisakka. Maria, Malu, Nivi, nooqqutaatituarput Kuno. Sivikitsumik ilinniaqatigiinnitsinni suliarpassuagut ataqatigiissimanersuarput suli ullumimut pigisarput misigisagullu pigaakka. Una isiginnaagassiaq uannut pikkunarnikorujussuuvoq anaanaarunnikuugama nammineq. Unalu isiginnaagassiaq anaanaqannginnermut tunngasuuvoq. Ullut tamaasa taakkua eqqaasaqattaartariaqartarlugit pikkunartarpoq. Kisianni ilissinnut ulloq mannamut takutinnissaanut piviusorpalaarteqqullugu ullut tamaasa taakku misigissutsit utertittarpakka. Pikkunarnikooqaaq kisianni Maj-Brittikkut kimmernallu. Qimakattanngiivillunga saninnuta siortuaannarnikuuaanga. Taanna pillugu qujanarujussuaq. Qujanaq angalaqatigigassi. Qujanarlu. Oqiliallaqqaqaanga assut kisianni aamma attortillavunga. Nuanneq assorsuaq nuannersorujorujussuuvoq. Ulluuna takorloortarnikuuara qasseriarlunga pinerpoq. Takorluuinerit tamaasa allanngortarpoq. Kisianni ullumikkut massakkuuvoq. Nuanneq. Naa. Naa, nippajuattorrak. Imatut allaanerungaatsiartut misiginngilara takutitsinerput. Kisianni nuannernerusutut soorlu misinnartoq. Malunnarami aamma kimmernarlu. Tassani silarsuarmiittugut assut pulasimaartupilussuusugut. Sivisoornerusutut misigivara kisianni aamma nuannernerusutut. Ilinniarnera aatsaat aallartinnialerpara. Nuannaaqaanga suliassannullu suugaluarnersunut qilanaartorujussuullunga. Oqalugiarfigisakka amerlasuut maaniinngikkaluarput. Kisianni angullunga misigisimavunga. Apuuffissaminnut apuuttut. Nunamilu, nunamiunngitsumilu. Sumuugaluarnersoq. Paaliip soraarummeerluni isiginnaartitsinera Nunatta Isiginnaartitsinermik Ilinniarfiani aqutsisup Ruth Montgomery Andersenip aamma filmiliaritilluni isiginnaartitseriaatsimik Norgemi ukiuni marlunni ilinniagallip Christian Mølgaardip nalilersorpaat. Isiginnaagassiap suliarinerata aallartinneraniit takutitseqqaarneq ilanngullugu Paaliip isiginnaartitsinermini inuttaaffigisami amerlasuut assigiinngissusaannik ineriartortitsisimanera nalilersuinermi eqqartorneqartut ilagisimavaat. Ilinniarfiup aqutsisuata Anaanat A/S arlaleriaqaluni isiginnaarsimavaa. Paaliilli soraarummeernermini isiginnaartitsilluarsimaqisoq Ruth Montgomery Andersen oqarpoq. Jeg vil sige, at det her var på en helt andet niveau end de andre gange. Hun har virkelig gravet dybt og fundet alle de der ting. Den savn, man har af sin mor, den der lidt frække kvinde og alle de der små ting, som gør det til, at man har en helt støbt karakter. Det har hun virkelig fundet frem her i dag. Det var fantastisk. Assiliisut tusaasinnaavaanga arpassi. Nuannaarsuarpunga. Iteramali imminut pussuusallattaarujoor. Tassami. Una immaqa suliaq sivisulaamik suliarinikooriaratsigu qaammatit marluk. Imatut ullumikkut allaanerungaartumik misiginngilara. Immaqa haqanguugaluarnersoq. Imaluunniit suliaq una naammassivissorutsigu ullaakkuussaaruma. Soorlu tullualaariarlunga immaqalu sulianut allanut ikaarsaallattaaleriaruma. Aatsaat soorlu misinnarsipajaalissasoq. Mama, I can tell, Mama, you're still glowing, you're still growing, you're still. Tassami isiginnaartitsigatta soorlu ippassaq assersuutigalugu. Assiliissutit ukua tamaaniinngillat. Sumulluunniit isigisinnaavugut soorlu isiginnaartusaassinnaavagut. Kisianni Unnugu. Imatut qiviarnaveersaarnissaq. Tassami. Uku assiliissutit toqqarlugit qiviarnaveersaarnissaat taakkua. Taavalu mikrofoneqariaratta, mikrofoneqartussaariaratta, qanoq, eqqumaffigisassaat amerlanerulaartussaassapput. Fem, fire, tre, to, en, go. Go. Og nipi takanna. Pilluartumut. Anaana atisappajuutit pikkunaat. Tumiippoq, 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 tumiippoq. Kisianni. Itsimi. Qaqqaq innermik anitsisoq. Qitilerpata, tuutingujumaarpakkit. Stand by to. Bare lige. Paali tatiginartuugami, tassa taanna unneqqarinnera suli ingerlariaqqittussaavoq. Suli qaffasinnerusumik ingerlariaqqinnissaa uanga ilimagerujussuarpara, taamaammat assut tulluusimaarutigisorujussuara qanigisatut, asasatut, inooqatitut, avatangiiserisartakkatut, tassami ilaqutaaqqatut. Taanna assut pikkorik. Uanga qujavunga maaniissinnaagama, qujanarlu aamma qaaqqusaaninnut peqataaninnut. Eqqaamasaqarnaq. Pikkunaqaaq. Tamaasa pigivai erinarsullaqqillunilu. Assut scenemi tunngavoq. Isiginnaartitsillaqqeqaaq aamma siunissaa ima qanoq ernumanarpasinngilluinnaqqissaarpoq. Tunissuterujussuuvoq aamma Paaliimmut ilikkagassarpassuaqarnera uani Paali kisimi masterclasserujuunnginnaaveruusaarluni kisimi ilaa imaattoq. Tassami naammassissutissani imaattoq suliarigamiuk. Taamaammat nuannaarutigaara Paali suleqatigisinnaagakku neriuppunga, aamma qilanaarpunga siunissami Paali suleqatigisalernissaanut. Takorluugarpassuaqarpunga, kisianni siullermik isiginnaartitsinerup iluani suli misilittagalersornerorusuppunga. Misilittagaqarneruleqqaarlunga nammineq annerusumik immaqa suliaqarlunga. Kisianni una isiginnaagassiani allanneq taanna soqutigisorujussuuara. Taassuma iluani suliaqarusussinnaavunga. Una aamma isiginnaagassiaq Anaanat A/S nutserigaagaluarpoq. Kisianni ilitsersuisutsinnut una kalaallisuumut nutserigaanera aamma tuluttumut nutseqqinnikuugakku, ila kalaallisuumut kalaallit oqaasiinut tulluarsagaagami. Taavalu uagut inooriaatsitsinnut tulluarsarnerulaarlugu oqaatsit atorneqarami, taava allannguallalaarnerit taakku ilanngullugit tuluttut nutsernikuuakka. Taava tassani isiginnaagassiami allannermut tunngasut aatsaat soorlu nuannerunartigummerli. Allareernikuugaluarlunga isiginnaagassiami. Kisianni soorlu aatsaat takorluugarinerulerlugu isiginnaagassiortutut aamma allassinnaanissaa. Aana, itsimi nooqqaalaarpunga. Itsimiippunga, itsimiippunga, itsimiippunga. Angivallaangajapputit. Ilitsersuisoq, Maj-Britt Bech. Og vi er ude. Tak. Tak. Thank you.